Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура вӗренӳ учрежденийӗсенче апат хакӗсем ӳсмен-и? Ачасене паха ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем тӗп хулари ача сачӗсене тата шкулсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Ирхи апат 16 тенкӗ, кӑнтӑрлахи вара 40 тенкӗ. Шкулта ачасем ҫакӑн пек хакпа апатланаҫҫӗ. Менюна апат-ҫимӗҫ комбиначӗ Роспотребнадзорпа килӗшсе хатӗрлет. Хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснӗрен порцисене пӗчӗклетме тивнӗ. Сӑмахран, Шупашкарти пӗрремӗш лицейра кӗҫӗн классенче вӗренекенсем тӑпӑрчӑран пӗҫернӗ 75 грамм таякан хӑпарту ҫинӗ пулсан, халӗ вара вӑл 50 грампа танлашать. Депутатсене ҫак улшӑну килӗшмерӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем чӑнах та ӳснӗ. Анчах та апат калӑпӑшне 20% таранах чакармалла пулман. Вӗренӳ учрежденисем ҫулталӑк вӗҫӗччен поставщикпа контракт тунӑ. Хаксен ӳсӗмӗсем пирки вара документра каламан. 60-мӗш шкулта вара лару-тӑру лӑпкӑрах. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем кунта ӳсмен, анчах та порцие 8% чакарнӑ. Ҫапах та Роспотребнадзор йӗркене пӑхӑнманшӑн штрафлама тивӗҫ. Мӗншӗн тесен ку саккуна пӑхӑнманни шутланать. Ача сачӗсенче хаксем те малтанхи пекех. Апат калӑпӑшне те чакарман. Шӑпӑрлансен кунне тӑватӑ хутчен апатланаҫҫӗ. Вӑл 90 тенкӗрен иртмест. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Ирина Клементьева каланӑ тӑрӑх, кунашкал тӗрӗслевсем татах та пулӗҫ. Ҫак йывӑр лару-тӑруран тухма майсем шырамалла. Пӗр шухӑш патне тухас тесен апат-ҫимӗҫ поставщикӗсемпе ятарлӑ комисси ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов.